الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа къоабал долда вай марха а, ламаз а, Ӏамал, Ӏибадат а. Лакха волча Дала адамий дегӀа а, адамий хьаькъала а зе деш долаш дола хӀама хьарам даьд адама. Адамий хьаькъала, адамий дегӀа зе деча хӀамах хӀама да корта бохабеш йолаш йола хӀама. Лакха волча Дала ший сий долча Къуръан чу аяташ доссадаь, шайтӀан ийрчача белхах болх ба шоана из, лоралелаш цох аьнна. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший дуккха долча хьадисашка вайна хьабелгалдаьд корта бохабеш йолаш йола хӀама хьарам хилар. АллахӀа ший сий долча Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, إنما الخمر, корта бохабеш йолаш йола хӀама, والميسر, ахча дехкаш долаш дола ловзар, والأنصاب, жӀараш, Даьла ва яхаш Ӏибадат деш долаш дола жӀараш, والأزلام, хьежа нах болча ухаш кхаж тувсар, رجس من عمل الشيطان, шайтӀан белхах бӀеха болх ба шоана из, йоах лакха волча Дала. فاجتنبوه, цох гаьна довлалаш, юхакхеталаш, لعلكم تفلحون, даькъала хургда шо. إنما يريد الشيطان, шайтӀан лов, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء, шоана юкъе моастагӀал а, эгӀазло чутасса, في الخمر والميسر, корта бохабеш йолаш йола хӀамангахь гӀолла, ахча дехкаш долаш дола азартни играшка гӀолла, шоана юкъе эгӀазло е моастагӀал чутасса лов шайтӀан. ويصدكم عن ذكر الله, иштта шайтӀан лов шоана шо юхатоха Даьла хьоахаварах, وعن الصلاة, ламазах, فهل أنتم منتهون, юхакхетаргдий шо, йоах лакха волча Дала, юхакхета. Дала укх аятагахь вайна хьабелгалду корта бохабеш йолаш йола хӀама, ахча дехкаш долаш дола ловзараш, цох доккха зулам хьадоалалга. Вайна массанена а хеза долаш, дайна долаш да-кх корта бохабеш йолаш йола хӀама манна багӀаш болаш бола нах вӀашагӀлета човнаш яь, е саг вийна моттиг нийсъенна, е иштта азартни играш, ахчаш дехкаш ловзаргахь халахетар хилий, цу тӀара гӀар а яьлий, нах вӀашагӀлета моттигаш йолаш. Иштта из корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш багӀача хана, е ахча дехкаш ловзараш багӀача хана, Даьла хьоахаварах а юхакхеташ, иштта ламаза ханаш дӀаухийташ, из вайна хеза а дайна долаш дола хӀамаш да уж. Цудухьа Дала вайга ший сий долча Къуръан чу амар деш, шайтӀан бӀехача балхах болх ба шоана из, юхакхеталаш цох, йоах Дала. ТӀаккха дӀахо цу аятагахь йоах Дала: وأطيعوا الله, АллахӀа мутӀахьа хила, وأطيعوا الرسول, Элчанна мутӀахьа хила, صلى الله عليه وسلم. واحذروا, Ӏасача хӀамах, хьарам долча хӀамах, шуга ма де аьнна долча хӀамах юхакхета, лорале, فإن توليتم, нагахь санна шо юха ца кхете, корта бохабеш йолча хӀамах шо юха ца кхете, ахча дехкаш ловзарах шо юха ца кхете, жӀарашта деш долаш долча Ӏибадатах, хьежа нах болча ахарах шо юха ца кхете, فاعلموا, шоана хилда, أنما على رسولنا البلاغ المبين, тха Элчанна тӀехьа ма дац белггала шуга из дӀакхайкадар мара, йоах лакха волча Дала. Амма бакъда шо Ӏасача хӀамах тӀехьадаржарах Дала Ӏазап лургда шоана, Дала лорадолда вай цох. فقد نهى الله عز وجل في هذه الآية, укх аятагахь лакха волча Дала вайга нахьи ду, عن الخمر, корта бохабеш йолча хӀамах. ХӀана аьлча цох доккха зулам хьадоаландаь. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад: اجتنبوا الخمر, корта бохабеш йолча хӀамах юхакхеталаш, цох гаьна довлалаш, فإنها أم الخبائث, бӀеха мел долча хӀамах, бӀеха мел долча хӀамий нана я шоана из. فمن لم يجتنبها, цох юха ца кхийттар, цу корта бохабеш йолча хӀамах юха ца кхийттар, فقد عصى الله ورسوله, Далла Ӏаса хиннар ва из, Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, Ӏаса хиннар ва из. واستحق العذاب بمعصية الله ورسوله. Из Далла Ӏаса хилар бахьан долаш, цу Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, Ӏаса хилар бахьан долаш, Даьла Ӏазап шийна хьакъ хиннар ва из, йоах вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча Дала оттадаь долаш дола доазув да из, ер хьарам да шоана, ер хьанал да шоана белгалдаь. Цу Дала оттадаь долаш дола доазон саг дехьаваьлча, хьарам долаш дола хӀама саг леладе ваьлча, Даьла Ӏазап хьакъ хул цунна, Дала ше лорадолда вай цох. Цудухьа Дала ший сийдолча Къуръан чу йоах вайга: ومن يعص الله, Далла Ӏаса хиннар, ورسوله, Даьла Элчанна Ӏаса хиннар, ويتعد حدوده, цу Дала оттадаь долаш дола доазон дехьавийнар, يدخله نارا, жожагӀате чувахийтаргва из, خالدا فيها, цу жожагӀате воалларгва из, وله عذاب مهين, сийза воаккхаш чӀоагӀа Ӏазап хургда цунна цу жожагӀата чу. Дала оттадаь долаш дола доазонашта дехьавувлаш хиннача сага лакха волча Дала ший доккха Ӏазап кийчдаьд, къахетаме волча Дала ший Даьла доазув лораде иман лолда вайна. Ӏабдуллахь ибн Ӏамрах дийцад, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна: أن الخمر أكبر الكبائر, корта бохабеш йолаш йола хӀама доккхагӀа долаш дола къино къа да шоана из. وهي بلا ريب أم الخبائث, шийгахь шеко йоацаш, бӀеха мел долча хӀамий нана я шоана из, аьлар Ӏабдуллахь ибн Ӏамрас. ХӀана аьлча вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, أم الخبائث аьннад шоана цох, лакха волча Дала наӀалт аьннад шоана цунна. Ӏабдуллахь ибн Ӏумарас дувц, رضي الله تعالى عنهما, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба воӀас Ӏабдуллахьас йоах, Даьла раьза хилва цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар аьнна: كل مسكر خمر, хӀара корта бохабеш мел йолаш йола хӀама чагӀар хьукам долаш да шоана, чагӀар да шоана. وكل خمر حرام, хӀара чагӀар хьарам да шоана. ومن شرب الخمر في الدنيا, дунен чухь корта бохабеш йолаш йола хӀама менна саг, ومات ولم يتب منها, дӀа а кхелха цох тоба даь воацаш, وهو مدمنها, из мелаш волаш, لم يشربها في الآخرة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахь Дала ялсмален чухь кийчдаь долаш дола малар маргдац цо, йоах. رواه مسلم, из дийца сахьихь дола хьадис да из. Лакха волча Дала ялсмален чухь малар кийчдаьд, молаш атта долаш, дунен чухь дар мо къахьа доацаш, хала доацаш, менначул тӀехьа вахаш доацаш, лакха волча Дала цу ялсмален чухь малар кийчдаьд, мерза долаш, чам болаш долаш. Дала дунен чухь чагӀар мийнача наха, корта бохабеш йолаш йола хӀама мийнача наха, къематдийнахь цу ялсмалера малар молийтаргдац цунга, аьлар. МалагӀа малар маргда цо тӀаккха? Муслима дийца сахьихь долаш цхьаькха хьадис да-кх, Джабира аьлар, رضي الله تعالى عنه, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: إن على الله عهدا لمن شرب المسكر. Лакха волча Дала яь йолаш йола чӀоагӀо я корта бохабеш йолаш йола хӀама молаш волча сага, أن يسقيه الله من طينة الخبال. طينة الخبال яхаш йолаш йола хӀама цунна молаергья аьнна. Элчан асхьабаша аьлар: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ Из طينة الخبال яхаш йолаш йола хӀама фу хӀама я из, аьнна. Элчан асхьабаша из аьлча, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: عرق أهل النار, жожагӀате боахкаш болча наьха дегӀа меттара Ӏоухаш долаш дола хьацар да из, аьнна. Цхьаькха хьадисага: عصارة أهل النار, жожагӀате боахкаш болча наьха дегӀа меттара Ӏоухаш йолаш йола сел я из, боагаш цар дегӀа меттара Ӏоухаш йола сел я из. Дунен чухь корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш хинна волаш вола саг, лакха волча Дала цу жожагӀатенах из сел молаергья цунна, аьлар вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдуллахь ибн Ӏумара дийцад, رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлар аьнна: لا يدخل الجنة, ялсмале дӀачувоаргвац, عاق, даьцеи наьнацеи во хинна волаш вола дезалхо, даьцеи наьнацеи къиза хинна волаш вола дезалхо, цу даь-наьна хьакъ лорадеш хинна воацаш вола дезалхо. Тахан корта бохабеш йолаш йола хӀама тӀехьабаьлча кегий нах, дезал шоай вахар дохадеш, шоай дегӀа могашале йохаеш, цу даь-наьна доккха халахетар ду цар тӀехьа, даь-наьна хьакъ лорадечарех хилац уж, даьнеи нанеи доккха халахетар дечарех хул уж. Цудухьа Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة عاق, Даьцеи наьнацеи во хинна волаш вола дезалхо ялсмале гӀо дӀачугӀоргма вац из. ولا مدمن خمر, иштта корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш хинна саг ялсмале дӀачугӀоргма вац. ЦӀа Дала, бусалба вале, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъваь из вале, иман дилла из вале, лакха хинна волча Дала гейна-гаьна жожагӀатера аравоаккхаргва из, амма бакъда цкъа жожагӀате Ӏовшаргья цо, йоах вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисага аьннад Элчано: ثلاثة, кхаь тайпара нах ба, قد حرم الله عليهم الجنة, лакха хинна волча Дала шоашта ялсмале хьарам яь. مدمن الخمر, корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш бола нахи, والعاق لوالديه, даьцеи наьнацеи во болаш бола, къиза болаш бола дезали, والديوث, дуюси, дуюс малув аьлча, Дала яххача тайпара ший цӀагӀара ший дезалашта доал ца даь волаш вола саг, ший фусам-нана доал ца даь волаш вола саг, моллагӀа тайпара уж арабаьлча, моллагӀа метте уж бахача, цунца гӀийрат йоацаш, цунца ревность йоацаш, моллагӀа тайпара хӀама цу дезала леладича а, цунна сагот воацаш волаш вола дезалхо ва из. Дала кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа дунен чу хьай дезалашта да хинна вац хьо аьнна, жожагӀате вахийтаргволчарех ва из, ялсмале хьарам яьй цунна, аьлар вай Элчано, عليه الصلاة والسلام. Дала вай дезалашта, вай дегӀамашта доал де, иман лолда вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ший цхьаькха хьадисага, Абу СаӀид аль-Худрийх дийцад ер, Даьла раьза хилва цунна: лакха хинна волча Дала корта бохабеш йолаш йола хӀама цун дегӀаца мел йолча хана цо деш долаш дола Ӏибадат, цун ламаз къоабалдергдац, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадисага йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام: من شرب الخمر, корта бохабеш йолаш йола хӀама менна саг, лакха хинна волча Дала цунна цо деш долаш дола Ӏибадат къоабалдергдац, амма бакъда цо из корта бохабеш йолаш йола хӀама дӀа а менна, из вахача, лакха хинна волча Дала 40 дийнахьа даь долаш дола ламаз къоабалдергдац цунна. فإن تاب, цо тоба дой, тоба даь, из дехке воале, тӀаккха лакха хинна волча Дала тоба къоабалдергда цунна, Ӏамал къоабалъергья цунна. Амма бакъда юха а ший къиношта из тӀехьа а ваьнна, ший малара тӀехьа а ваьнна, ший корта бохабеш йолаш йола кхыйола наркотик хилва из, моллагӀа кхыйола таблетка хилва из, юха а тӀехьа а ваьнна из дӀаволавелча, лакха хинна волча Дала ший жожагӀате кийчъяь йолаш йолча селах сел мо лергья цунна, аьлар вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: من شرب الخمر, корта бохабеш йола хӀама менна саг, ولم يسكر, ваха вац из. Ваха вац, кӀезига менна я-кх цо из корта бохабеш йолаш йола хӀама. Лакха хинна волча Дала 40 дийнахьа цунна тӀера ший къахетам дӀабоаккхаргба. Вахе из, 40 дийнахьа цо даь долаш дола Ӏибадат, суннат Ӏамал, парз Ӏамал къоабалъергьяц цунна. Нагахьа санна из корта бохабеш йолаш йола хӀама менна а менна из лай, жӀарашта Ӏибадат де, идолашта Ӏибадат деш санна, Дала валар хулийтаргда цунна. ХӀана аьлча, хьаькъал дӀадаьлча, ше фу дувц хац цунна, Даьлаца керастал деш долаш дола къамаьл дувца тарлу цо, Даьлаца керастал деш болаш бола болх бе тарлу цо, цудухьа иштта валар кхерам ба цунна, аьлар вай Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахь Элчано белгалду-кх, из мел доккха къа да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ялсмалера хьача 500 шера бахьал болаш бола гаьна наькъа хьайоагӀаш я шоана, ялсмалена хьача. ولا يجد ريحها, цу ялсмалена хьача кхетаргма яц. Иззал 500 шера ялсмалена, иззал гаьна хьайоагӀа из ялсмалера хьача, 500 шера бахьал болаш бола наькъа гаьна. Из хьача кхетаргма яц Ӏакъун, даьцеи наьнацеи во хинна волаш вола сага. ولا منان, наха юкъе мотт бетташ, йоахаре дӀа-хьа кхухьаш, наха аьккха ухаш хинна волча сага. ولا مدمن خمر, корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш хиннача сага лакха хинна волча Дала из хьача кхетаргма яц, йоах. Цунна тара долаш цхьаькха хьадисагахь аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام, ялсмалена хьача кхетаргьяц цунна, Дала ялсмале вохийтаргвац из, корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш вола саги, бозбуунчал деш болаш бола нах, хьежа нах болча ухаш болаш бола нахи, тахан а вайна юкъе чӀоагӀа даьржа да-кх из, хьежа нах болча ухаш нах, молхаш еш, цхьацца сихьраш деш, тӀаккха Дала ялсмале а бохийтаргбац уж, 500 шера бахьал болаш бола наькъа Дала ялсмаленах гаьна а боахаргба уж, Дала жожагӀате а лургья царна, аьннад вай Элчано, عليه الصلاة والسلام, корта бохабеш йола хӀама мела наха а, бозбуунчал деш болаш бола, сихьр деш болаш бола нах болча ухаш, сихьр деш болча наха а, иштта гаргало тедаш болча наха а. Къахетаме волча Дала ше лорадолда вай цох. Корта бохабеш йолаш йола хӀама, моллагӀа тайпара из яле а, тӀаьда йолаш, يابسا, екъа йолаш, مأكولا, юаш йолаш, مشروبا, молаш йолаш, озаш йолаш, тохаш йолаш, мичча беса из яле, корта бохабеш йолаш йола хӀама лакха волча Дала наӀалт аьнна, Дала хьарам яьй. Вай Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لعنت الخمر», лакха волча Дала корта бохабеш йолча хӀаман наӀалт аьннад. Из молаш волчоа Дала наӀалт аьннад, из Ӏойотташ волчоа Дала наӀалт аьннад, из йохкаш волчоа Дала наӀалт аьннад, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из шийна эцаш волчоа Дала наӀалт аьннад, из хьаеш волчоа Дала наӀалт аьннад, из хьае сона аьнна шийна заказ даьчоа Дала наӀалт аьннад, из хьаяхьачоа Дала наӀалт аьннад. ХӀанз, масала, таксист дӀа а вахе хьаяккха, къаракъ хьадахьа, наркотик хьаяхьа дӀа а вахе. Ай, со таксист ма вац, са фу бала ба цунца. Из хьаяхьаш волчоа Дала наӀалт аьннад, из шийна хьаяйташ волчоа Дала наӀалт аьннад, цох хьаийца болаш ба мах биачоа Дала наӀалт аьннад, аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цунна тара долча цхьаькха хьадисага йоах Элчано: «أتاني جبريل عليه السلام», Жабраил малайк дендар со волча, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. «يا محمد», хӀай Мухьаммад, аьлар цо, «إن الله لعن الخمر وعاصرها ومعتصرها», лакха волча Дала корта бохабеш йолча хӀаман наӀалт аьннад хьона. Из хьаеш волчоа Дала наӀалт аьннад хьона, из шийна хьаяйташ волчоа Дала наӀалт аьннад хьона, из йохкаш волчоа Дала наӀалт аьннад хьона, из шийна эцаш волчоа Дала наӀалт аьннад хьона, из молаш волчоа Дала наӀалт аьннад хьона, «وآكل ثمنها», цох хьаийца болаш бола мах биачоа Дала наӀалт аьннад хьона, «وحاملها», из дӀаяхьачоа, из шийна хьаяйтачоа, из Ӏоеттачоа, из Ӏойотт сона аьнначоа Дала наӀалт аьннад хьона, аьннад вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал цун мах баар хьарам да аьлча, из йохкаш волча сага мара хьарам боацаш бац. Хьа, масала, наха юкъе дӀахоадаваь вагӀаш саг хул, наха юкъе гӀорваьнна къаракъ дохкаш, наркотик йохкаш саг хул, из волча хьо дӀачувахача, цун даар Ӏодиача, цох хьаийца болаш бола мах биачарех хул хьо, Дала наӀалт аьнначарех хила кхерам ба хьо. Цудухьа вай мехка хьабаьнна латташ соцам ба-кх корта бохабеш йолаш йола хӀама йохкаш, цунца белхаш леладеш бола нах, юрто, шахьаро цар дика мо ма леладолда аьнна. ХӀана даьд из? Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн ал-Ӏасах дийцад, رضي الله تعالى عنهما, Даьла раьза хилва царна. Цо аьлар: «لا تعودوا شراب الخمر», из корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш волаш вола саг волча, из ца могаш хилча, цунга хьажа ма гӀолаш, аьнна. ТӀаккха йохкаш вар цул чӀоагӀа лаьрхӀав шариӀато. Бухарис дийца сахьихь долаш дола хьадис да, Ӏабдуллахь ибн Ӏумара аьлар аьнна: цунга салам ма лелаш, из наркотик йохкаш, къаракъ дохкаш волаш вола сагага салам ма лелаш, аьнна. Вай Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: «لا تجالسوا شراب الخمر», корта бохабеш йолаш йола хӀама мелаш волча сагаца Ӏо ма халаш, «ولا تعودوا مرضاهم», уж ца могаш хилча царга хьажа ма гӀолаш, уж байча цар тезет ма гӀолаш, аьнна. Цудухьа ба из вай мехка хьабаьнна латташ бола соцам. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа дунен чу из корта бохабеш йолаш йола хӀама мийна болаш бола нах, моллагӀа тайпара из яле, тхьовра вай белгалдаьча тайпара, наркотик, тахан дукха бӀарчча тайпара араяьннай кхыча таблеткаш а, озаш а, тохаш а, молаш йолаш. Кхоана доагӀа долча къематдийнахьа Дала махьшаре из гӀоттавича, юхь Ӏаьржа йолаш Дала гӀоттавергва из. Багара мотт накъал ӀоигӀабаьнна Ӏоуллаш хургба цун, багара сел Ӏоухаш хургья цун. Цун моллагӀа дӀабӀарахьежача саго дунен чу корта бохабеш йолаш йола хӀама мийна саг ва ер аьнна оалаш, иштта вовзаш хургва из, йоах. ТӀаккха Дала иззал чӀоагӀа наӀалт аьннад из корта бохабеш йолаш йола хӀама лелаеш волча сага, мелаш волча сага, цунца гӀулакх леладеш волча сага. ТӀаккха вайга а царга хьажа ма гӀо, цар хьашт кхоачашде ма гӀо, аьннад, хӀана, даим Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш уж болаш да аьнна. ХӀана аьлча Дала наӀалт аьннад аьнна. Дала наӀалт алар фуд? Даим Даьла эгӀазло ӀотӀаелхаш, Дала ший къахетамах хоадабаь болаш бола нах ба уж. Вай Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», Даьлацеи къематденцеи иман дилла вола саг, из Даьла цаӀ ваь, къематди оттаргдолга тешаш вола саг, «فلا يقعد على مائدة تدار عليها الخمر», шийна тӀа малар тӀалатташ долаш дола истола тӀа Ӏо ма хала из, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадисага, из малар мелаш долаш дола истола тӀа Ӏо ма хала из, аьннад. ТӀаккха латташ хилча а Ӏо ма ха, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, вайна нахьи даьд, из корта бохабеш йолаш йола хӀамах гаьна довла, аьнна. ТӀаккха цхьаволча саго оал, цхьа кӀезига хилча из корта бохабеш йола хӀама хьарам я из, аьнна. «كل مسكر حرام», хӀара корта бохабеш мел йолаш йола хӀама хьарам я шоана, аьннад Элчано. «ما أسكر كثيره», дукха хилча вохавеш, «فقليله حرام», кӀезига хилча а хьарам я шоана из, аьнна. Дала цу хьарам хӀамах лорадолда вай. Цох хьадаьккха долаш дола рузкъа хьарам рузкъа хул цох. Дуккхача наьха вахар дохадеш хӀама да из. Вайна массанена бӀаргадайна долаш, вайна массанена хеза долаш дола хӀама да-кх из. Цу наркотикашта, къаракъаца саг тӀехьаваьлча, ший цӀагӀа мел долаш дола хӀама дохкаш, ший дезалашта халахетар деш, дезалий дӀадала дезаш долаш дола хьакъ дӀадала аьттув ца боалаш, даь-наьна хьакъ лораде аьттув ца боалаш, саг хӀалакхулаш белха болх ба из. ТӀаккха вайна хӀанз тӀаенар еза ха я, парз мархий бутт ба, адамий иманаш чӀоагӀлуш йолаш йола ха я ер. Лакха волча Дала: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», йоах укх парз мархий бетта. Ва иман дилла нах, лакха волча Дала марха кхабар парз дар шоана хьалха дӀадаха долаш дола умматашта парз дарах тарра, шо Даьлах кхераш хургдолаш, шо Даьлах кхерар совдаргдолаш, шо Ӏасача хӀамах гаьна даргдолаш. Адамий иманаш чӀоагӀдеш бола шахьру Рамадан ба ер, укх бетта чухь сутара хила деза-кх вай, вай иманаш чӀоагӀде, Дала вай иманаш чӀоагӀде, хьарам хӀамах лорадала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.